Shalom jala horas madihita akadongan sa porsiaon di bagasan Jesus Kristus Tuhan tai. Nuaing neng tanghonota mahata ni dibata jumulo mahita martangiang. Tuhan dibata na marhabangsa di banua gijang mauliati situtu pasat oranami tuho. Di sudi asi do toloni roham nama dongani hamin satu patikianon. Jala palatikion neng tanghonon nami mahatam. Marsaringar ramai di tonga-tonga nami. Mangido hami tuan rupa misi sama Tuhan akadusa nami holam mengasahun Yesus Kristus. Martanya kami tuho. Amin. Hatan debata dihita di bagasa tikion imanatar surat di buku 2 Musa bidu 15 ayat 10 sia 1 ayat 20 sada. Sonon mah didok disi. Ai bongot tu bagasan laut doho dani piraun dohot aka huretana rodi parsihudulna. Jadi di pasuang Jahuba ma aka ai ni lauti mangaluku pinasida. Alai anggo hala Israel merdala dinamahiang donasida di tonga-tonga ni laut. Dungi di Tiopi si Miriam boru panurirang ibotoni si Aaron odap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sude aka buru-buru marudur-rudur mangihuton ibana masih tiop odak nabi. Jadi marede taripar masih Miriam tunasida. Marede mahamu tu Jahuba. Ai marmulia situ tudo ibana. Hoda dohot parsihudulna di usopot tu bagasan laut. Olak nido sahatna. Topik ni hata ni debataon. Marede mahamu di Jahuba. Hamu akadongan sapur siaun di bagasan Yesus Kristus Tuhan tai. Isi masih kita nahya malua sian parmaraan. Malua sian hagugutan. Rahya bidu hita makilalahoni di ngulut tabi. Jala balgado asini rohani di batata hilala di ngulut tabi. Molo taparrahun buku 2 Musa bidu 15 ayat 10 sia 1:20 daun. Om mataringok rikot ni nama redde tu Jahuba. Maredde ala dipakilalaon nasida pangurupion ni Jahuba. Napaluahon manang parwarhon bangsoi siatano Mesir. Jalamulo maredde hape ima songos sada isi ni roha perbagasum mai na ditujuhon tu sasahalak manang na tu isepe. Tudosanna songos sada edde ni batak tuba adong lagu na marjudul Tangyang ni dainangi. Edeon ima ditujuho sada yanak potunatoras naburu. Molotiki mangedehon edeon butul-butul sian nasa roha manang sian nasa ate-ate ni namangedehoni. Nato tu boydo dipakilalahon sahalak natorasi habulusot duhut persitutuon ni rohani namangedehoni. Manang rohani anak konnai. Dakolan namangedehoni makilalahon edei. Alai na manangihon EDP doho makilalahosa. Suaksoni ma molo adong sahalak parede na mangedeho sada ede di bagasan persitutuon. Aka hata-hata ni ede na tutuhani pe dirimangi. Ima na bui gabi songon isi ni rohata na tung masai bagas tu debata. Jala akadongan na begesa EDP gabi doho marlas ni roha jala madok mauliate tu Jahuba. Akadongan sapor siaun di bagasan Yesus Kristus. Dia mahu roha uban las rohani si Musa do bangsoi uban marede nasida tu Jahuba. Ala dipakilalahon nasida do ditiki di parhatobanon Mesiri. Masai porsuk do dibayar Raja Pirau tu nasida. Raja Pirau petotong do maniopi bangsoi asahok di tanah Mesir. Nape nunga di pasahak Jahuba tu nasida aka uhum. Manang tula anggo Raja Pirau terus dodang paluason nasida haruar siat tanona. Jala pola adok sampai 10 uhum di paro tu halak Mesir. Alai sidung di patu pada bata uhum na perpudi ima kematian anak-anak sulung manang akabuha baju sia sude keluarga Mesir. Dungi pe asa ulu Raja Piraun paluason nasida haluar siat tano Mesir. Na mangihuk Muse dung haluar bangso Israeli siam Mesir. Mubado Muse rohani Raja Piraun. Naing do lilion na bangsoi marhite-hite
ratus paranganna namar hureta hoda dohot di persihudulna. Dung jonok Raja Firaun gabe mabiar situtu manasida mangangguhi mahala Israel tu Jahoba jala marungutungu nasida tu si Musa alai di papos si Musa marohana sida didok matu Israel una kamu mabiar marsi hohot marohamuna jala ida hamu mahamuliaun ni Jahoba di pataridau si Musa dopos ni roha lau pasahato diri nang ngoluna sida tua dopan ni debata marhite-hite tangyang. Diradoti jala di paihut-ihut debatado perdalanan ni bangso Israeli. Dung sahat bangso Israel di topi laut Arum disuruh debatama si Musa makidda tukokna. Dipatol-tol si Musa tanganna tugijang ni lauti jala ihut dipatolak tanganna asaboy hala Israel mamolus siat tonga-tonga ni lauti mardala di namahiyang dungi diulau si Musa mahobar tu hatani debatai dipatol-tol si Musa matanganna tugijang ni laut gabi mabaur malauti di bai Jahoba marhiti-hiti alogo napur sian purba manipak sabor ngini pahiyang lauti gabi tertulak maaka aiki jadi bongot mahala Israel tu tonga-tonga ni laut di namahyangi gabe hirador pido aka aiki di siamun dohot habirang nasida molosia kazol mauta dan tarjalo rohata boy marsirang aik di sada laut jala pola gabe dalan namahyang alai songon natar surat di Lukas bidusada 37 aidang adong naso tarpatupa di bata di dokdo disi halonganga bolon na pinatupan di bataon pataridahon pakokoponna tuaka na niasianna mahalonganga bolon na masa di ngoluna sida jala di parhatopok maon asini rohani Jahoba di ngoluna dedeho si Musa si Miriam dohot akala Israel ma edde taringot tu halongangan padonganion dohot akana asing di Jahoba on mananidok namar kantate namar lapatan edeho kamuma di Jahoba ede naibar suku-suku di hita boha hita amang inang haanggi nang pinaribot dia kana masa duhut akka halungangan na pinatupan ni debata di bagasan ngulut taon olodo hita sa mangedehoni songon las ni rohatta madok maulate tu ibana talu si madi ngulut tabi nuaing marhiti hatani Tuhanon naing dohonon na matuhita sa luhutna beta tahanguluhon na marede di Jahoba unang masohot paredeoni di ngulutta lau pasangapon ibana songon halak Kriste kita terjodoh hita gabe si parede tu Jahoba alai molo marede pehita di Jahoba unang dang di bagasan persitutuon lapatanna unang marmiam-miam jala di parmiam-miam ede di Jahoba tabahin mai gabe sangap di guarna amin martangyang mahita Tuhan nungahutangi kami hatam napai ngotok kami asamarede hami diho asimarohama di Tuhan di bata deu madihami roha ngolu naringkas lau marede tuho adi Tuhan sai hoa ngulu kami maparedeoni jala di bagasan persitu tuo mai hulau kami saya sama Tuhan du sa pangalason nami hola mangasahon Yesus Kristus martanya kami tuho amin horas madihita salhutna shalom